Scéilín O. Gob Oisín. Bhí éanachaí beaga sa nead agus iad ar fad cosúil lena chéile, seachas éinín beag amháin, Oisín. Bhí Oisín difriúil ó na héanachaí eile mar bhí cor beag ina ghob. Níor thaitnigh sé le Oisín a bheith difriúil mar bhíodh na héanachaí eile ag gáirí agus ag magadh faoi. Oisín agus cor ina ghob, Oisín agus cor ina ghob, ba cheart obráid a chur ort, a bhéiceadh siad agus cé go raibh olc air, ní raibh Oisín bocht in ann tada a dhéanamh ach tosaí ag gol. Rinne Oisín iarracht a ghob a chur i bhfalach le cochall a chur thimpeall air ach ní raibh aon mhaith ann. Bhí siad fós ag magadh faoi. Tá tú lofa, a Oisín, tá an gob sin lofa, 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 a scread Oscar, a chol ceathar. Ba é Oscar a ba mheasa. Bhí sé seasta ag rá rudaí gránna leis. Ní raibh sos ag Oisín riamh. Lá amháin bhí comórtas mór idir na héanachaí ar fad. Comórtas cé a d'íosfadh an méid ba mhó péist a bhí ann. Agus bhí Oscar cinnte go mbeadh an bua aige mar bhí sé amplach. Amplach agus santach. Thosaigh an comórtas agus cé go raibh Oscar an-sciobthaí, bhí Oisín níos sciobthaí mar go raibh sé in ann greim níos fearr a fháil ar na péisteanna lena ghob. Bhí an bua ag Oisín agus ón lá sin ar aghaidh bhí chuile éinín an-tógthaí lena ghob speisialta. Agus bhí Oisín an-sásta a bheith difriúil.